Tēnā koutou e te whānau, he kaupapa kōrero tēnei e hāngai ana ki te hōiho me ngā taiapa. He whakataukī, Iti rearea, teitei ka hikitia, ka taea. Ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa? Me karawhiu. Āe, ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa. Ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa teitei. Me karawhiu. Āe, ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa teitei. Ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa tino teitei. Me karawhiu. Āe! Ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa tino teitei. Ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa tino teitei rawa? Hū! Me karawhiu! Āe! Ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa tino teitei rawa. Taputapu kē! Ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa tino teitei rawa atu? Hū! Me karawhiu! Āe, ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa tino teitei rawa atu. Hū! Ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa tino kino rawa atu te teitei? Hū! Me karawhiu! Umm. Kāo, e kore e taea i tēnei wā, engari, ka taea anō? Mauria te pono e te hōiho. Āe! Ka taea e te hōiho te peke tēnei taiapa tino kino rawa atu te teitei. Ka mau te wehe. Nō reira e te whānau, iti rearea, teitei ka hikatia, ka taea. Haumi e, hui e, tāiki e.